Kardom karbing long life kelang ratum doan pini tum karbing long life team ben non nili tum bangke nili Bikram teron la penil long na chirab don Rajesh cameraman non nili tum ke do bangke dolamara daka hiti long pensi nili tum non bangke ke bar po tarapungan tarapungan ke bar alam the bangke lalo pini arni nili tum arni ningdugarni pusini tum media korte tum doan hok pon lo athema nili tum Karbi Anglong portal news klang det penang anari soi jang atum jasemet media hin claim cipaduk kabang phubang phitum penang an klang lo la sonsi non ke la media hakorti tum ke do joine si penang an rong rup kaching thur ahin punon mate towar ka selam kalwar ka selam pwd towar punon building construction asai puno media tum doko ka joine si isi ka feri contractor tum tami amena sai che claim lo political tum ta cherok to ka sonsi do lo la penisi kaching thur to mon samili tum non bangke isi awareness ka ki mata tip che theklo la son tak thak si dak dolamara mate Duarbagori press club pen inut ka cipaduk na bang phu alang li reng tik sami rada sai ke claim cipaduk pi bang phu lapen ke alang li jirpo pangri pangdon punon donra punon alang li ke mata aning me pik pen alang li claim da mesen lapen alang li si kopai ke lang no pen irui ni ne prang alang li si chronic kidney disease akesu nang long ma si alang li phantong se kod difu rong supi lapen golagat sami selang ponlo lapen guwahati rong supi sami selang ponlo step mai ning duglo patumi bangke un elu po medical tumta chirung tang lo thema alang li kidney bang hinisi akeso doko isibera kidney pusonte la so kidney akeso bang isia kidney henu pote wa phi da choks tami hini khen ojone si la bangke transplant play polote la bang so kidney jongsi inut bag korti murti ben donra tumpen jongsi inut bag transplant nunde pote la bang so arling poke reng onelo sitame ning duglo lang litum akorti sitame pidun populo sitame tangka ka dore joine kisung ke boyde da joine masi atumi bangke alang li phan ahem chi pondelo masi tarapung le ahem le si alang li labang so pir thipen chi woitang lo sami alang reng tik alang li kiso a bed pen sitami alang li penangan video sami selam lo la pen ning duglo alang li a video theklong ten tum ta ning duglo la se pini bangke dak Duarbagori press club president pen chenglok secretary tum pen chenglok la pen la pu ni li phige korte tum do lablo alang li tum claim ra ped alang li tum si chini lo besi ke la se pini bangke ni li tum do pele ke damji pugali sami anutinta sikai si hini pu chepang room si esi anjano media korte claim ra perapot ili tum hem tu ni si son si ni tum chema thalo si pini gene tum difu pen sami karming long life pen sami nang chong lo la pen non ili tum damji bangke Tarapung an sinil tum damik po tarapung ke damji phan pulote la son agari an cholo athema towar sami non si selam bom lang sami ni tum ajuji lo sami ni tum pale vekji athema la pusona kisung hut alang litum hem an jong si litum isia tim ben litum dam pen jong si chingki te thanam se sabu sami aning rengmi ji pusinil tum matha dam hema sortum jasemet ke la se alang litum pen claim ra pera korte tum pen arjuna prase karbeng long light atum phan kahumri thek pada praksi kardom pajir lo nilimen la ke jaising teron nili dak Duarbagori long publicity secretary lo lasi nitum pini bangke Duarbagori press atuma bangke nitum bangke black day pusinitum pamandam intung piglo lapen mander lo athema nitum akorte dorsing tok bihalang debating secretary lo nitum long artu dolo stame alang li kidotik akhuda bangke aleng thipena ka chingki ke than pona munit phantame man hotman ta pilol pen ajo phirlo kaddo kawi long sitame kidam nang ya port sitame apiso aso destame alang di dam lo pen rat asai sitame claim pipik dam pipik lo sitame munit atum ke akopai kilang nu pen kithi jarni nangli rok lo pasiarang di thilo lo kidney duita ke no nili tum lano nili tum phido do am sitami tum kachirum nunde kalilo ki pidunde kalilo nili tum pidun lab lo pajir dun lab lo lapen Dr. CEM tulam rong hang MEC pabitro rong pi Richard to bipen chenglok lapen kaddo kave lada CEM tum antame nang rabdun lo nasintum hadan ta choro lo lasi nili tum abangke alang di phan non kachilang damji alang di to atumi apor ahem chi ponder lo lasi ahem kachi ponder stami non pamitangji pinablo lasi setami ni tum la sodium long mani tum kachipali dunji phan ni tum pini long le chipui sibak hengi sibak biskut di hombak ni tum la so kachipidun ji bhansi ni tum bangke dak Duarbagori president secretary atum pian nang japon si nili tum bangke pini bangke kahumri dam ji bhansi ke bar pon lo
Kardom Karbiang long life senior tumpanan nasi pini apor Karbiang long life fen non Halloween pan nili tuma korte aki hai teron sangho Halloween pan gebang posami alang ni pan sami nili tum Duarbagori fresh club hin pen alang ni fan akhiru pila nasi kalang lo pini bangke nili tum la Duarbagori fresh club abangke si black day arni asonsi chimandelo people tangte nili tum kaching honai akorte dorsing tok bi alang li stami isi lang nam te manghumi milo alang li stami kiso ke lapon arji giding pik pu bangge ni tumta chini don parpe mesen hot bangge alang li ke claim ke dam pen chenglok rada long aching ki che than la pen apar pen akithe tumphan la pen alang li pen aki bi tumphan kosonsi aching ki che than ngi ma alang li texer lachi nuli bangge thekti dastame Duarbagori fresh club bangge nili secretary lo la sinile tum stame la secretary tum han stame ba president tum han stame isilang namlo pulang te alang li stame inut texer abang phu pasini tum hok ponji people patang te alang li son thot architect la pen alang li son thot courage ke do abang phu ason nile tum along la ni tum Duarbagori press club along pen na within that ason ba ni tum ka do stame ningdug lo la pen alang li Mesen hud bangke alang listami ni tum Duarbagori fresh club along bangke debating secretary arpusi alang li phani tumpi labela so debating secretary arpugi pipen alang li mithang asai alang li mithang chepalon pon thexer alang li mithang asai teng ben alang li claim thexer na so pasi alang li stami ni tum long avidar bangni tum ka do stami ningduglo stami pujelang muni tum akai ke ani siyong si perthena ngachelo bote anutin stami so bangso perthe pen ki dam nangji la bangke ale khalong si do koklo la sinole tuma bangke kado wela ni tumla Duarbagori press club claim pet korte la pen dang ni tum phan nang japon president ki hai alang li registration ben cheklo nili secretary rangsina be la pen ni tum long do pinang an dak la ni tum office claim pet office burial sumben an stamini tum nonapor ani gangsam lo jo stamini tum hadak alang li hem no an ke pale don pen ni tum hadak a family tum pen isini nga pathe la pen kaching ge che tham dam ji pansinol ni tum ke bar iglo la sinona por ni tum hada ke bar same tarapung a pirthe bang ni tum la posona gari pen ni tum dam de pathe hada pirthe bang ke pale dam thek the po la si isi lam bang la lo ni tum isi ningdung me lam bang la lo alang li tarapung hawa pen bang ke alang li stami inut thek ser la pen alang li tami inut chirok to la pen alang li stami media phirangki claim bang anpar sami alang li si social activities ason se alang li sami claim bo ase alang li dot take hot ki claim asaya bang alang li make sense la pen ni tum ka dok wi sami alang li phaning chethe dupik sami nona pola posoni tum along with bang tum ning duglo Kardom nalimen ake register meli pini ladak Duarbagori mate dalamra ha waralong je Karbiang long life pen nel tung paching hon nelegla nelege bikrom teron alangli dakna ke kahumri pen je neli tuma korte dorsing tokbi alangli patumi apor alangli chewa ekjula lase alangli ka chewa jui pen puthone tum Duarbagori press club pen bangke ning duklo la pen tum black day pusi punang kokpo atumi pen pini bangke lase neli tum bangke non bangke Duarbagori press club along bangke isi akan hok thep piklo pusi ni tum bangke chekla khapon athe Duarbagori press club phan ke pang tangji phan alangli ko ane kachepaduk rada sai ke claim la pen news hin same dak Duarbagori along je kiso ki un e pendang long je kiduk ke lak do ana an news alangli pache thang pon lo radap tum aphan la son dak thak se no nilitum alangli nilitum long pen avedar bangke nitum ning duk lo la pen no na bangke nilitum press club isi angton isi nitum chingrum pet pen ladak alangli a hem ke pale donje phan sinitum chisik chedang pon lo la pen nilitum non dak delamora pen ha tarpunga nilitum alangli hem along damsi nilitum alangli phan kachepadi banje phan se nilitum bar pon po lase non bangke nilitum kedam po nilitum kedam ji hada da an kedam ji lake nitum tuar bang kahing no pigajo nilitum bolero pick up mate Mahindra pick up pensi nilitum hada an bangke pale pon angkok po
non ini tu mabangke non por kuam lo jo baji troksi ra chit tim lo non ini tum ke bang la so mini truck pen si ke bang lo la pen la so truck normal truck ke na lun e la dak bangke just met 4 wheel do ko masi one gear pen lok sinang kar lu lo pulote non ini tum ada baji flip pen sini non ini tum nang har lu lo nge non bangke baji troksi ra chit tim lo pote penangan ani ding dolo lapen non bangke aku yang tadi men long hoop long mate dag rong phara rong hello tarapung nang kele chengarong lo lapen non bangke kilometer thongkep dolang pusipu dak langli hanse saho kebe ka bang phu ban churu lo ana to war ke no stamejo la langli tum ke jin tar lo jin so me media korte tuhan jin so me lo yo jo aduk do pik lo kosan lo labang supan arjunang ho news fast akorte kosan lo none ko nalang deng dak dangke long hoop padim bang lo dak long hoop lo la put dola mora pen hedi Duarbagori pen tarapung la so ang bong chitim adim lo kosan lo tawar gen te chithap mesen mapi to war ke pelo upai video lo ke jon en ili to makorte dorsing tok bi abang aprandam jilo sistemi itu mangke kacing hon klaim rapet dam rapet alang li susion iko sistemi rata saya tak klaim pi lapen la pirangki yana cing hon pi lapen muni halman honan pi apot ini cing sampik lo se aju pirlo sistemi du nang koglo lapen alang li karbiang long live long alang li bikrom teron nil kortelo alang li patami nili churu lo lapu an aju pirlo kewang nang kahumri tarapung borpung along tami aju phiro towar ke nu lapan kewang pot ni lialang tum hanta alang hanta suri kardom pajilo lapen karbiang long light kilang arad an hanta kado ka hanta ni nili jorolo la sona kilang dun apo nili dag lo ma hem nang paklang ipode tarapung hem nang paklang poyo lah ke tarapung sora tum la dag rong phara rong di dake hotel type to sonsia hem kim jo lang mi u bolodo u hem mokata jo lang tha cameraman main na jo hem mokata bo ingjang u tarapung hotel lo tahon la son lo di da bangke check ta available masih eco friendly house side lo yo pendak ta rong phara rong tara ada lo mamir tang paklang pujo jo lah amir lagi natural amir side lo yo amir ta me pik jo hala ili tum long ke laan the don wa diti dak bangke the pik jo lang tha ana dake or me pik masih di ko kapre ka hem nang paklang ik pawang cameraman baik na labang ke rong phara rong lo tak rong phara rong arat temana churu nang ji di jo lapuson dake open open hem lo dake jo lang meu jo bolo do theng pi ge available masila theng pi pen sia lang litung la son dex ben selam lo permanent hedi hotel type son lo da bang ke nang tum baraan aja ta long po jo la son se dake onda mesu mun la sakit dang do ge lal cha do ge ni time jo da tarapung sanang lang thaya tarapung sakit non mama ning hang la dake jun kang long lo yo poisa nang lo jir lo ke lang mi ulo di jo sa dolang yo nanda sa jun de free lo te non mang ini tum hudangan palidam tupo rajas pandat choro lo pena tim Duarbagori Fresh Club Hakordi pandat choro lo tangte labang so video nang lang doni
non mat ke nilitum karbing long life pen gari motor bang hudan pasang lo pen ladak so dak mai king pen nang po non bang korte media korte tum dak pen si king pen dam nang po ladak hana tilup dolo ana tilup kadu go dolo pen non bang ke nilitum la tarapung te tok birong sinang le lo nilitum dak pen ke king pen lo ho la nili prang ta media korte tum side le ya la si ladak tarapung hawar ke non nang sam doblang jo ningkreng ateng lang ladak ke Januari ateng lang ladak ke ajulo pulote blanket cium neng pe cium neng di pen ke ladak ke sok sang kado ita mipik ladak ke pen ajad asin le alang tum cuy cu som pusame ladak ke ser teng lo along le nonang ko ke har masih enang nila lalo nasi non nilitum ke pale dia hem mangai tok bi hem lo itum kacing hona korte kalitang dorsing tok bi hem han senitum non pale po non nilitum hadak baji flipen star lo journey non mangke baji nerke bachi tim lo polte penangan ghonta endelo sodak lapen ke 4 wheel jong si ave sonte nitum gari motor na lune lo tema 4 wheel truck a joini labangso 4 wheel pickup truck a joini pen sini tum nang alun chot lo lada cameraman ceri today ei mau cameraman arum le pelang celang oi baik na pir the apian ke ni tum siwan toy lo the ma light patur lo ma di ke englong a jobina ei baik na cameraman avelo la chong hu lang chong hu si eng leng pro klar lo te chalo ma ar leng yo non ke tum ke ar lok sa ku ke plong sa lu thulang po ar lok vai na cameraman Duarbagori press club korte atum panas nami churulo alang itum lana por alang itum korte klemra pet laso kaching hon seroi ang theglo hem tu ni si song si alang itum jema tha joni si ana jo lana por an tarapung ana khelo sa melang itum chirung cherek pensi daga nang pali du maina cameraman sound dulu body cameraman main na kopulo dam ning ya lại mà hem luôn đấy lại bằng mà hem luôn acha Mana lo paling ni ya? Ni lo dah ke lisurong kana mi pik lisu dah pathil lab lo ya dah lang tha tarapung ate alisu lo de non rap to Jinghong sina hor nama tu Jinghong sina Mau cameraman Jinghong sinang te Hala hor mu kiro nang Nain dun lang Mau cameraman Jinghong sinang te Hala kiro pon nang endun lang Kiro visual nang endun lang tu Mai no cameraman Coro lo kote Jalang itu Biskut hanti lup labang soda Paprang ke Ke cirip dulu Cameraman nalun mau ne Jo media kote itu han coro nang ji Duarbagori press club kote itu man Asang hati lup kedua itu entah Jo ne hati lup theo Wah, ni pon ada. Pola.
Main no cameraman. Kili lo mah? Nanti pukering kata po. Lakoy ma? Itanya polo po. Nang lilaw mo. Api tu api morena. Sangchat ha. Alah, hanti lu muka gaman lang tulit ha. Wang momoy. Nangke opkar kita tu. Lang malah kayak pipe. Tahan ya, bang momoy. Media kote itu jo anak adilu. Kadu iban das juru parlo. Anak jos tamelang itu. Hamena kote hem tu nisi puji matasi. Lana kelos tamelang itu cepaduk cepalang lo. Juru lo Duarbagori press club kote itu mana. Non mangke itu. Tok bihem nang lihat lo. Asi ahem nang paklang pemang. Yalang lilan hinglong tok pesta me kai aparman ke cepadu bang pulo main na jo pulang di tengah don Arab Saudi lo ya sumar dum ke kolo bang lo oh Bahini. Oh. Mama nang meng usan ma? Semka. Oh, nang kau kelas lo Charlie ke? Kelas 1. Kelas 1. Oh, kau na school lo Charlie? Japijuri. Kau na? Japijuri. Japijuri ke kau an helu lang dakpen? Ha, Pladalaman. Nang hemben nong celat mah mande hudak tong tudun kok. Hemben si celat mah hemben nong celat pun be. Hostel si bidun lah. Oh, pu nang men ke? Saklimson. Kau anak kelas cari nang ke? Kelas 2. Nang tu men tu si bang lo dak hemman ke? Tumi. Aku lo nang dum jin. Megang tung tema apa? Ciru. Kedua itu kita ilam thesik dalo yo. Semarwana than tekang jita ilam thesik dalo. Tako pulang anam alama kam bina apa? Oh. Niliga philo. Thang ta enjoy nolo niliga chini ne bihek kan ta ke duk sung lo ke phomat. Thang ta chini ne niliga thang awa sai da chini andelo ason lekha pora pata thegen delo. Bihek pen ki duk sung joy nema li somar phanda chi thanda thek the lo chi pare da thek the lo ni like Nang litung ko piman ko so mondoli lo ne tum ke along lang su plane pine ho ni like la an chiting hal to ma charge ke dakte bokhet ma mate ha Kristo mondoli lo pastor bang lo mante Pastor ko napen lo bang ke di pupen prodip di pen na la bahini sina hela roy
ande nali tum ko son lo hemisi chimatha men tu lo moi dam pinam poke Ile tu moi dam pi pinap se pathik rong lo. kwana por se pathik lo Porque hat at alo pinam ta pastor bang exima bang ji. la tong pi song phi na than no na teng polote penap si dak hemisi lang litum hem tu ni si chingwai si pen dak rong si tum chingwai si mondoli tum chingwai si penap si lang litum moi dam pi dam ji pusi than lang pachi ni dun lo si pu mange sumar to manda nekri meglang sai de le jo se kisu lasona kisu ke madu phanta pipedet si ke meji po stamego pulang lasona kisu ke bang paru isi pen inut bahini long lok titi la ke multi organs failure cheplang de titi la multi organ failure lo polote athema kidney hini jongsi henolo polote heart ta effect po lungs ta effect po angton ben si effect lap titi angke isi ka no hu jongsi operation non da prang polote isi pen da munitum reng sitame alang li kesu ani dingklui lo stame chipurik thedet chicha garet la son si li tum thegnam long lo alang li chethan thedet sitame lalo mane alang li sangtet lan si ke do nang ji pir the lan si apor do chot la son si thegnam long lo ni tum kar bing long life pen stame alang li alamu harju long lok pen tum ta lana por non baji net kep baji sir kep lekai po ni tum hadak difu pen tum baji ke thoma por sin tum nang pali lo dola mara panel tum baji pli la pen hadak Duarbagori press club akorte tum pen chingwai chingsai a president ake hai Rajesh Theron ben chenglok kongchun bang pen press club akorte tum pan ka du we puchi chingki je than se nil tum ta chirung cherek pen se hansi sango alang lipan ke gari motor ke chat pusi dagalom ke cethang alang lipan si chingke cethan ben masi alang li si dak anil tu hanang palilo towar bang ke cethan jok plot lo towar alam ke litum anu tina chini lo borpung tarapung polote samini tum dak ana pale thipi bang la lo isi message ke pale ji pulo itum reng edang ko si litum chinghon seroi nang ji reng edang ko si litum chirap chitu nang ji hok la bang ke si thilo da phike litum harangwi chot titi lasi reng edang ku si edonara pona korte moti mami so that sung that postame litum un an ke cherap chitu du nangji bori nai nitum da karju long bang der chat masi nitum da chini ne dalo same ni tum phanta Karbing Long Thomas Council CEM Dr. Toriram Ronghang alang lipan nitum birta pilo la peladak litum district press club Meiphu ake hai digonto teron alang lipan stamil tum birta ablo netum la Rajesh pen kaddo go pen netum birta ablo Joy Singh teron pen netum birta ab masi chingi je than masi CM sar bang ke alang li Delhi ne nani dam bom stame kupini son bak nilimen pen rap tekang pajir tekang tha pu masi nil tum ari deng pen sinang lo dun lo la so tangka stamil tum ahemasor kalitang nitum ka ching hon nai non garna arna maning nang plang tang lo sialang li amen pen alang tum hem tu ni si phan ko pini son bak pu isia kerap lo kang hon lo Dr. Toriram Ronghang CEM riding ben si nitum phan pidam tha pu si na pinkhat lo pen churu lo litum Karbing Long district press club Meiphu sar digonto teron phan sabe la pen ladak Duarbagori press club according atum phan sami churu lo silabang so tangka abang ke litum dak ake hai Joy Singh riding pen le la ahemasor ipai nalo ne hem sit hang nam ikta tha akeong pukali stame pen ladak Duarbagori press club pen litum sang masap so pine hanatilu pu isi kang hona simbon pipajir tekang u thekthek stame pu sap pu kachirap nitum malang li reng er husini tum labang so jakong nitum thur phut pen si cherap dun unnang ji polo tani tum birta ke long dun de ra joini lo ke do ke chelo wing wang mase
Wang lama. Oh. Alang lipan sami. Sorry mah. Oh, cok, dak. Mau kado we press club akorde tum tahu kan? Oh, dak le. Puang lama press club tu mat dah. Đó. Dak le ini nak. Ini lun nak. Dak lang ni don. Tong ke. Kon lang mana kon. Raksin. Karbeng long life pen nilipan apornang pipot aprangsi karbeng long life long klembang phu alang li bikrom teron alang li pantami nilihin pen chorolo lasi lapuson nili alang li bikrom teron pan birta pilo nilitum Duarbagori press club akorte dorsing tokbi stami aprandam juilo laso chilang tekte dalol sid alang li kido dimang KAL Tarapung an helupik lasi nitum thang da pajir moge na penitum Duarbagori press club tami un an men chirap chito lo president secretary pendang lo tami stami un edelo la sinang lehin pen nang chingki pidon tha hadak nitum kidam ni phanta whatsapp kusi alang li bikrom teron na pen digonto teron phanta chingki lo pen Duarbagori press club amai phu rajesh teron phanta chingki chithan ni li chingki chithan pen si alang li bikrom teron kabor event si ko antong ke done ko alone labang ni lista chini ne stami CEM Dr. Tuliram rong hang stami akira bikrom teron si nai pajir don lo la si wan bon lo di phupen alang li KAL Tarapung an non aport stami no dos aport an stami alang di bikrom teron chipat duk si alang di phan dorsing tok bi amen pen ahyam sor phan pi pajir ponpo nilhin pen ha Foto tai. Dengo. Ili ik bikrom teron si CEM hamching kilo pen digonto teron pen rajesh teron pen Duarbagori ni ajir po jir atum do an si wan ha Sonon. deng ni dak apa deh mathari noi Kairi. dah pon noi dang ke chau lah pon noi dah rung pon that dah dah rung pon that dah khang the Un puluh dah jang tu pini malis tha ke. malis ha Dusun pen jang tu malis tha. Tarung. Otom dami.